Phung kaham jotono, norok bahai tongbai kha, khai jotono kaham tongbai na. Ang to sori hamya vlog rok bo yakarwi miya, ar miya o swkang din vlog to norok koita rwngna abo nugwi paikha na. Tini wngkha 8 tarik. Haiphano chini wifi tabuk bo sokpaiya kho, wifi nosto, wifi tabuk kwtal se ma painai bo. Naigana dara song budino twi thangbai painai, haiphano o bising bising vlog khai tongana, jebo kisa important day rok. Phungo thwi bwsai makha rok sui paikha, kosok ba to taphano hamya kho, sakla bwsa taphano thwma bwsai kho, ama khe mairok songwi paikha, bao bazar khai phaikha, a tubui, ta hinkhe chini borok phai tongo. Sa phai tongma pora norok nugano. Aithik norok thumbnail o nugwi se paikha na. Hinkhe borok tei bisi hoina sokpai langnai Udaipur o sokpaikha. Mai songwi paikha, ta khe ama ayang a sujana thangkha, Mister Singh bazar o thangwi haikhe tiffin twi tho, tabuk tiffin chai nagan. Ar phone khai naigana boro sokpaikha. O korani sablai phai tongo, aro se ama thangwi a suchai tongwi o. Ang khe koyang tiffin nai nakha chagrana. Ha? A nugwi to bujikho. Tam tamo mo chakhumaro bosorok de. Chai nagana tho. Mohai jani mui. Babu tini 1 kg ni saka tu 1200 poro. Bini chamai chuk chamai phaini hinai. Haka mung paiti hai silver. 7:41 tabui tongo, tini khe taphano babu sokpaiya. Ang norok nukha na waisa babu phai hinwi samani phungo twi bwsani babu no nugwi no. O dino khe babu phungani first bus mankha, 7:10 ni sokpai tongo. Khe tini khe first bus reserve pho. Ayang babu khe second bus o ma kaka. Khe phone khaimani Udaipur Romesh Chowmuhani sokpai hinwi sao. Romesh Chowmuhani hinwi to sao khe tang Romesh Chowmuhani sini asi dakha. Tho ta yang oso sa bazar khai paigana, tam bai songlai sido, ama songto. Ang a bazar simi khai rwano, sakla bwsa, bwsa khe to boro twima tongo ano. Nana o phai ta kisa yoga ano. Gari nokhor phaimani kunu rok khnaya hwnkhe ba. Sokpai laikha mai babu. Bwsaya. Sora rwna boksajak. Sora bai a bokhorok songnai hinwi. Oro a bazar o bo tongkho. Ang to munya se khe ama ro arwi rwkha. Ang bo mai se pegana tho, mai o khe. Oro babu khoroknwi mai khuri rwkha. Sakla khe nogo rohorjak, ama gana asugwi tongo. Sabrum ni nadi tamo twi hai naidi ama. Ang bwkha bwswi thokjago hinwi samani, ayang thogo rogo mwchamani, saka ta ani bagwi twi phaidi hinwi khe miya babu twi songwi twi ton phaidi khe tini twi hai kha borok pai khe. Tho, amo mai chwi nagana, mai khuri nakha, mui bun pogwi nakha. Babu khoroknwi no hwnba oro newspaper pori tongo, khoroknwi chosma thubui nalaijak mokol nukya ba. Ama khoroknwi no mai chai tonglaio. Ang khe tak sakla bwsano tutuk khaio tongo. Tini phung aimani hoite satung le kwrwi sal kisa megla no haiphano tumphla ma khe aswk tumphla tongkha. Nobar toriya no buphang belai kaisa phano loriya. Ar watwi khorok khorok kwlai tongkha saimanya bahai no ar ang weather o naimani 90% tini watwi wathotok hinwi tongo. O mwtai rok saima sinai tei tok saila puitwi tongphla khampla aswk kosto khe tongnani. Ar wifi budino phai twi ba thabo phaini wifi thabo khe norok vlog rok nukbai sinai. Tata. Tata. Bini dadu ri kanmani nugwi haino o o o wngwi tongo biyang thana nai. Ba bazaro thangwi kisa bwta songbai buphang songbai malai abo phala ektan basa thangsinai po. Baba, dadu thana naikha. Bini dadu rang rwmani eko rwna naiya. Baba tudi, tudi. Un ha tabu sebi sinamo. Baba tudi. Riya sebi tongo. Sebi tongo riya phubo. Bini dadu rang rwmani. Rwna gusiya. Babu thangsinai. Bazaro thangwi kaka song bai jati gusti rok bai malai ektani basa kai thangsinai. Dudunai bo nana phaio. Ama, 200 taka rwdi ba, wngkha phai tongkha bwrwichwk. Twi tongri akoni akoni hani sakla bwsano twi hai ka bono tok charinani. 11:33 tamwi tongo, ar naidi chini ang pura duniya nokha somwi tongbaikha. Udaipur phasing aswk khe watwi wai tongkha pu, mahan ayang phasing pura siyari mang. Siyari siyari wng tongbaikha duniya nokha somwi. Ang khe ri chum chomwi rwkha, ama khe ri chum sukha. Ang asromo bo Cricket thwngwi tonglai chwrairok. Udaipur o khe watwi se wai tongkha, Mister Singh Udaipur o thamani phone khai sawa, ayang aswk khe watwi wai tongkha hinwi. Sakla o sana ama tabuk o oro charwi tongo, tini khe tei baba no twi tubu rwliya ta hinkhe phataro watwi wai tongo. Wngkha yang phataro tabuk haino watwi rwkha, mas kaisa ni pore tini si watwi wasio chini yango. Amani sago to pura gamasi norok nukha na ang amano powder rok phulwi rwmani, hinkhe watwi wakha ba amano saka watwi sijak di, watwi sijak khe gamasi hamna haibo hai hamkha. Gama tabuk watwi sijakgwi yang kam bo khai tongo, aboni ulo khe waisa twi tugwi phaisinai nokha bo phlik phlik wngwi tongo. Ready wngwi okhorwi nalaikha, watwi rok sari kisa thuya kwnwi. Ama bo ko ready, babu da kisa jotono chwng tabuk bazar o thanglainai, auto pura khali. Asugwi nakha. Ang kiri thangkha sikol nukya hayo wngkha. Dara, babu, kisa singkhe bazar o thangjak, sakla khe thwi tong. Amano kai haikha sakla. Nugwi tong sukno tabuk. Nogo sokphaikha, phai ri rok change khai yakni rok sui phaikha. Chwng 5ta, kara kara 5ta o sokpai, tak 5ta 11 tamwi tongo. Ama bo yang ri rok change khai siko tam tam pai tongkha yang. Sakla bwsa thwi bwsakha. Laptop no khai paijak, mo ta kama aro hagis kandi tongo. Koito bwsakha ba? Koito bwsakha? Oh, tei bwswk sa. Oro hai can chajaknai manwi, chicken lollipop, chicken pakora, mo khe ani pakora, a bwtwi ni pakora. Ko ama bo nahande, o de nang paitoma hai, mo hai keseng kaseng jat kaisa takari, takari kaham kaisa, o de nang toma hai. 100 tei ri phalwi tongkha twi hai kota. Sao twi jang ri tangwi. O abo thik sa da nung nanai ba. Abo 150. Abo khe 100. Mo tei khe sa do. Mokhai rignai rok bai twijaknai. Ya siya gada hapu. Mo haino rignai kangsa jat twi da ta borok sara. Aborok bai saka twijaknai ta. Kaila ba dogo si set khanam tabuk. Blouse kangnwi tubukha ama. Kangnwi bwswk wngkha mo 500. Mo 350 sani tongo, abo khe 280. Sakani ba 280. Mo bo ri mada. Tolani ba. Sakani ba khe ri kaham. Mane ri kaham tamo ri soft ta. O ri mada ta. Ua bani hai ta ma. Mo. Gana golden color. Color hi. Tolani ba ma. Kangnwi chumui nangnai cha, jabo ang abo narwknai cha, jabo mwsa. Ang abo khe totra sujak kha ma, tolani ba. Kaj gwnang bagwi naithokjak kha, kaj gwnang naithokjak sukha. Ribo chumthoknai, tabuk goromo, tei thanda. Naithokya da, kaj gwnang bagwi. Naiti kangnwi 480. Amo teisa rwja jat. Ama nabo kha he da. Henda. Wan bakhe sutini ta. Babo. Matama? Dagna basi. Ugo he, nin manoi. Abutini pokora. Sungwi. Bin buku se naina ba. Olo sumi nai ben horo. Sadi, chaya, kusugo. Borphi, borphi. Imo khe abutini. Thok tok tok. Blouse le sumui ma nai nini. Bejwa tongo. Chumya nai, chumya kari nai. Thogo ma abutini. Abutini ba thogo, chega nai sula. Melo ko balan di. Abutini no. Bini nana nahani monwi tong sakla bwsa. Tak tabwi tong horni 8ta 10, sano jora tei vlog khaijaya. Bini nahan nana no mang nahan nahani monwi tong ya. Nana bo khayo nahani. Rohorjak ama bo oro achukjak. Sarik jora sakla tala kisa berai ri tongkha pini song nogo. Tabuk kisa song nana phai khe jotono aswk kolo salai tonglai ta. Oh. Ang bono moto subo nahani bo bono moto sunai, moto sunai. Oh baba. Oh yo yo naithok, oh yo naithok, oh yo naithok. Dutumi kaimani le, dutumi kaimani. 5 minute baki 10ta tamnani Mister Singh bo sok paikha, oko aro achukjak sofa o, ama khe oro rokojak. Ang kwrwngni sakla bwsa khe ayang rokojak. Ta phano thuya, chari akoni paijak se thunani mung kwrwi. Khwnani bagwi bazar hati khai tongkha, oro piyaj 4 kg tongo, hwnkhe lebu bo dui putla, alu koi kg sido pokhang, moso, hwnkhe berma rok jotono twi haikha Mister Singh tini no. Sakla bwsa ta phano thunani mung kwrwi, mai bwsa lai chwng ta phano horni, bini nana gana rokojak thuya. Kwrwngni wifi no oro se khulugwi tonwi rwkha, dara song phai check khai, sai lab kwrwi kha wifi ni kobor, aro ama khe kwchajak. Ta khoro khe chwng tai mui rok songliya, phungni mui rok bai mai chanai. Oko a baja boro tongkho, mai chanai hinkhe mo hinkhe sora ri, ko a bokhorok ri songmani, mo bo tongkho, khe oro hinkhe alu ri, a bwtwi khaimani bo tongkho, tai songna nanglak horo. Chwng mai chai bwchakha Mister Singh bai ang, chai bwchai oko tabuk ama song mai chalai tongo khoroknwi ama ni bwkrajwk ama, Mister Singh khe oko oro rokojak phone phai oro, dara phone phai. Horni 11:30 tamna nai tongo. Oko ama song oro moso bakhang khagwi tongo. Khwnani bagwi tini no khagwi tonnai hinwi. Hinkhe thok tini i vlog no oro no pairi sinai. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai malainai. Ar khana chini nogo oposona rwna nai tongo. Ar oposona dino tang vlog khailiya aboni bai norok nugwi manglak. Hinkhe tho jotono hor kaham, imang kaham nukdi.